Daagi Mas Cassam Raqaqiq caafiyat biiro Yaquusib hospitaal Fanatat Lisiinihnin siduc takki tan hospitaalitti ta ambulansi. Cafar Raqaqiq Caddolo tatriihnih annam sanatitti ta haddatai 2te fafi taama 2 taama 2010tnim Raqaqiq Cundaani Takki Dagardiig biiro ittisiddigem. Cafar Televizhiinik niikata tagiitin tamas kadari tabuku. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Siin kan xukuy aab boksuktenin daaguk Mas Cassay, daagul sillitenin Maxamed Adamay. Cimbod daagu fanay gaxeeyum. Raqaqiq caafiyat biiroy Cusbi hospitaal fanah Dadlisiinihnin siduc takki tani tan hospitaalitti takai Adxihey, Baraxley, Cifray, Gawaani hospitaalitti ta ambulansi cukulu yabin. Dafukut Axmed Muuse kabben. Cafar Raqaqiq caafiyat biiro Cusbihiy caafiyat fanteenaanikiy hospitaalitti fanahay Dadlisiinih yanin hospitaalittihiy 3 milyoonuk daga takki tani tallaq cutayaaci medikaal ummaytuki ambulansi cukuluy aben. Taa raxlay caafiyat biiro koyna harsis Cala Gifta Yaasin Xabibi yaa maxay nanuninni Caddoloy sidiixa dacaarahay Adxihey, Baraxley, Cifraaki, Gawaani dacaarih gubat sukte caafiyat fanteenaani hospitaalitti fanahay Neynibeh Dadlisnihiy faddim taamalay walalakay asaaku badhaabar sali caafiyat mansoofay 3 milyoonuk daga maaluk tayyaaci dicitah tanih tanay medikaal ikobimenti edde anukoy sidiixa ambulansi cukulu keenih abimi caddoysem. Laakin nanu Raqaqiq Caddolu Cusba hospitaalitti abnih kakinnehiyya. Ma Caddol ken catno, mannal ken hununu faddimtah tanih tan caddo ken maadisno yaanamal walalaka, sidiixa ambulansi keenih nexe. Ambulansitti asaaku irok ba culusno aynayyeeni kilak cok beytam cundam hinnay. Toysay, dubuk kaadu ambulansitti hinneya silaax kaadu 3 milyoonuk daga baxtah tanih tan duyye asaaku medical equipment keenih nexemi. Tohu tacabi kakloonu sugeenih yanin duyye. Aha guduma xooxi keenih kedde sugeh yanih yan duyye. Tohu silaax kaadu keenih edde nexe. Akah ta middigenna hospitaalitti ken abneh mici silaax loonu maxa mihrat lila kaadu loonu hummeya keenih kiro ekkeh yanih yan keezi yeneki edde rubaan amma suginna dacoorit kallaxak sugen kaadu adere ambulansi neh maay taxeeni yenihi. Woh kadda tacabik sukte. Woh tacabi haya raxah gaxisnuhu, asaak ambulansitti keenih nexe. Tunnah taa ambulansittey mango badhaabar sali taama abelim kinnukoy taa ambulansitte elle faddinta gurralay yabbireenin faddinta mayta hallihey caddoysem. Ambulansitte mangoomu abelim. Ullay mina soolima egital dala edde maate catele hospitaalak matar fadhah yannumuy tatrusiyya fadhahiyya tissikuk beele mangoom ilkil cateley ambulansi yanam xayaata. Ambulansitti Cafar Raqaqiq Caddolu tanim micebbednik fadda, mangoom kaadullaanak limonik fadda. Tunnah kaaduhoy dacooritiki caafiyat kutbeh budhaadhih sacolti taa raxal geytimakay sidiixa dacaarih gubat sukte caafiyat fanteenaani Cusubih hospitaalitti fanah Yeynibeenih yaniinih bin badhaabar sali caafiyat uwwaytitke akak xalwoytak sugne ambulansi cukulnih abeenimi assakatle taamay ruftole kinnimi tahallihey caddoysen. Gawaani hospitaali caddibnala, hospitaali keemi haway dawid duruy, hospitaali yekke geera maggo ayyunti esserok sukte, ay esserok tiyakteena ayyunta gaxte neh gaxte. Transport caddibnal, ayyunti gah yani yan, merrayti tacbiyani Hawaasha kila Gawaani tamaate tani tan minibaas adde gadhak sugeenimi, wo ay faf kaadolle gak sugeenimi Maxamed Cakle hospitaalay. Maxamed Cakle hospitaal gufnuhu gadhamayti fanannek suge, tacabi suge, wo tacabi kenkihi amumma kisso gennaamih tiya kaadu, maggo tanih tan udduru, to tacabitte tanil sukte, to higgeera kaadu away saacate addala, wogit tacabinekkate himmay ayyunti kaadu, isi maalut geddeyhi, cidaddok duude waa missabbataha, hospitaal buro haddal ko hoga xaamak taysemi, ane wayta missabbataha, kaddarru fadde yaanahay. Asaakuy, Raqaqiq caafiyat biiro neh taxetaneh tan ambulansittey, badhasalukuku, inkih tan Cafara kaddam fadden taamay, inunti kala ah badhasalukukuy. To adi, to dubu hinnayni rasi Caddolu, xarbit mangoom biyakite hini harrasuy. Ambulansi hinna wasaksa Caddolu giyana hinna fafala, wo xarbu dur mango ambulansitte kaadu, wo xarbi dufatekke missabbitihi, kadda fadhu sukte. To dubu hinna kaadu kawak Cusbi fakeen hinin hospitaal ambulansi luk musuginnay. To hukku kadda, maanaha xallakkeleh yaanama sugeh hini han tacabihi, kadda xallakkeleh yaanamay, Ummatak kaadu waa raxak kaa rax fanah tursaanah yanim maray kaadu deh wad bitam faddimtatanu, wokke fanah bitam faddimah yanih yam mariyanu, wokke kaadu geera rax wad bitam faddimah yanih yam maraya. Barsa lukuku inunti ke yala ake umax addut radih yanih yam maraya ambulansak faddimta. Innah nawwak biyakah hinnaya, amok radab biyakah biyakitah yanih yam marake, hinnaya kaaduku inunti ke yala dalay takku, cundala kaadu toobok inke wokke fanah tanih tanih hiyya, ambulansa ay giyam faddimtah tam maray kah ta guudeh tanih hiyya geyuhu, awaki ibak sugeh yanih yan xawlaha, kadda firga takkemi hiyyanu ma'na. Rakake leeke elmo biiroy docoritke magaala Diinisosakay seexo kah beenih inenne leek kutbeh buras coltillukuy walalay gersen. Dafukut Amin Xabiib kabben. Rakake kay leeke elmo biiroy docortike magaaloli Diinissokuy seexo kah beenih kutbe buras coltike Mihrat Leelahay lee Diinissoke eddedin tawaksiisakay xeenih aydakakan baritoh daffeenay Samara magaalalay gersen. Abaritoh daffeenay cimminteh tanih ta wacdiya balfakteh tanimi rakake kay leeke elmo biirokuy sacalah inan Gifta Axmad Shaami iyyamihi. Abaritoh daffeenak hadafay lee Diinissoy eddedintake meraxsen tawaksiisakay yewcih inan kuktalay aydakakani xeenim kinnih tanimke barrike magaalolil inkihi yambuleh inan lee tacbi xallakah giyannahay aydakakani baritoy kadda tuddicleh tanimi yas xessem. Inkih tan docoritki lee kutbeh buras coltike Mihrat Leelah aydakakan xayuk maaxsinih barsa luk. Lee Diinisso gittah tanimile Cafar rakakay doolatte yeceh tanih tan kukt yanih, kuktak kutak kaadu yeceh yanih yanih yan meraxsentake eddedintittey tanih yala barsa luku aydakakan macnaha xaagide labbin wam docoritkinni missabbataha xaagida raxat gaxtuhu elle faddimtah taninal docoritki meraxsah tan docortike tonnah kaadu Mihrat Leela barsa luku aydakakan beyyahaytehi abbinoysanak gidih yana macnaha meraxsenta wonnah hina madcuuci fadhe madca tawcin ductammali faddimta elle faddimtah taninal abbinoyu ayteki abbinoytuh naharaka barsa luk tuxxed yanin faddimta missabbata tuxxed giyanak gidih yana may barsa luku docorit meraxinnuke, docorit Mihrat Leela asake hayro, aydakakanal barsa luka barrike, barri xaddol tewceh tanih tan meraxsentake kukt yanih, tonnah hina magaalolik lee Diinisso xaddol kaadu yewceh yanih yan eddedintake, wonnah hina ka kukt yanih ta xaagidala, baar leh yan aydakakana kah beyaninnak yana macnah mango hadaf ka kasaki daffeena. Ummattake meraxti lee xaagidiy, ikoytini xaddol abbedekuy, leey fincak daxrisaanamke xulenteteetik gablusaanamal inkihi giffale maxlabaanam fadditintamay warsem. Ikoytini xaddo ani wayta macnah lee dissintah mangoh tanih tan awcenta dawce taama gabalte gamadala ikoytinukak beyya elle faddimtannal tet daxrissay, tet tanaawissay, tet loosissay, daxrissah yammara faddahay ta xaddolu barsa luku kadda xalwa yanimi lee ikoytinu malih yana mananu barsa luku kusaacal geytintemi ta kusaaca ka makkacuk eddedinta bixisnam faddimtannih bara barsa leh tarakakayte ka bakra gabiyaka yewceh yan eddedint yanih ha eddedinta kaadu taama fanah hobisaanam faddimta hobisonu hasaku cimmod daffeena macnah bara barsa leh xaddol mangoh tan udduru aydakakanite gubah hobisaana gidihi barsa luku docorit maraha xewku maaxisnehi barsa luku xewk geytinnahay ta aydakakana kelle gaba kaleenih nala barsa luk madcallen dexatanal barri xaddolu lee disosamannal tu takken faddimta maxa takken faddimta wonnah hina kaadu leekan faddimah yan xulenteteetik gaboysaana macnah leekah naadhigenna nadaajay fadhe xaagi oksijiinik kalihimiki macnah tuddic xaddol waginnah na wacdi fayya taamay takka ikkah laakin leeki faddimah yan xulenteteetik gaboysiwana wak mabraatak xulenta beyna geerimik xulenta elle faddimtanna labna lee laakin wogidi akke malayna dewceh yemeyteh yaha xulenteteetik askattewana iskettenik kaadu elle faddimtannal raxatteetik hewanantani ta xaagide massow macnaha eddedintak barsa luku kaf faddimemik tiyakteenay. Tonnahay leeke elmo biirokuy lee disosah Diinissoh butta sacalah inana Gifta Saadiq Xuseeni aydakakanahay missowteh tanih tan kutbe dhayyosak iyyamihi yewceh inan kuktaye faataxiseenih kalakalay kaaltaamitaanam dirkikinni missabbatahay lee xaagidi ikoytini xaddol abbedekuy meraxinnuke ummattakay kulli meriisi dirkik yawcen fadditintamay siddigem. Kukta faataxisaana taamala hisaanama dirkisnam bahtee yaanama. Bara barsa docortil albu sugneh bara barsa lekkeli solariya taya magide magide malayne bixiseniki banalitte garacaana beyaana waskatiddi yaggileeni fincisaana yanihnim. Ambala sugte. Wah yaana yanihnim ka kukuttan maxay innah na wacdi ikoytinu miimi yaanama tiinil masan ballaya yaanama. Lee yaana yanihnimi oksijiini gamadal kulli numu dirkih tanih tanimi weenih yanihniki dogo durk ambalan decewan xaagid akkihi. Teetik toommemi ineh biciswah tet le dagar dagal yanik kahneh hinna yaanam tanam sin ka'atmaytanih yaanam ke tanimih taagah. Kulli lisosa elle tan awda ay faafa kak geetah tanih tan awda hummatta. Keenik bisol ikoytiinu nun kakaallewamay toomek keenik taameh. Tem'eki keenih tam'eh ay faafa kah taxeh ay faafa kak geetama toommatta kennimi. Yayse leele geerin dirki tekkeemih taagah kulli lisosala le ummattay ay faafa kak geetta dissay. Isinnih miraacisaanah, isinnih koobaahisaanah, toomem kakaa maccayaanah, tem'em kakaa kooxaxaanemihti. Keen yayse leele geeni keenili ken barsaanah uskarrah ken isin ka'atkah taabuk kennah baanam dirki tekkeemih taagah. Muhimmi faatcisaanah taamal isaanama dirki tekkee yaanama. Tonnah aya gudugudutuy tengeleh tanih talle kutbeh budah saqulti inteemih ay dakaakanakay mangon barteenimi sabbatahay le xaddoluy tambulleh tanih tan taqbitte xalli geytuhuy ayyunti gabah sagol leh tanih tan taamome aboonwaanah ininimiti yaaben. Agudguduku mangon barinneh yaanama macnahay ayyunti yini hiyyeh xiilallo habbarok sugeehan uwaytu takkay hinnammay kalah kaadu leeki le waggahay tah tanimi ayyunti yini hadxeweki miraacisah yan dagar dubu kabah yanimili macnaha guddus macnaha ayyunti edde saahitan mare diciinu aytaami sabbataha geeneh nambaritto ayyunti yini hiyyeh yabbirem inek hay toddimmo heddetani namme hakkaadu dubu kunki dagar edda gidi tak sugeh yanimiti ayyunti cokololle geytimi kaatekkeki nagay iitaffanaha doolad dagarki ayyunti dagara inki middi tikkile kaatekkeki mangom akke geeneh nambaritto kulli numa kakiimiiteh yan dacaaraffanah oobisnenay tekkeek hinnammay kalah kaadu awdaffanah kaadu oobisnenay tekkeki barsaluku aw akke geeneh nambaritto sotineneh tikka tah tan saacata ayyunta cidennoh yanam. Leeke elmoh biiro neh dayyussih tana le diinisso waksiisah yankukti mecennal neh dayyussih leeki diinisso kaka meceyte le disoosa takkeemih woho manfuc baahih aytaami sabbataha baraabar salisa uddurulu kuktitte tabceh wo kuktitte kaadunani addaffakot bissal kaadunani saqulti kutbe bura saqulti ke mihrat leela inkihi inki sitta xeltah tanih tan mabla kak tabbiruhu ay dakaakan faddiimahay wo ay dakaakan saakku neh xeenih saaki hayroy mecennala katta taggeytinnahay kadda cokolneh halleleh yaanalliyo. Leeki xulenti taamome macarroysoonuhuy fayyiyal xaddol maxaloonwaanah ininimi caddoysen. Cafar rakaakala tatreh inih yannamah sanatih addatay labbatay faafih taamalay meceytinih tan taama abaka yimeeteenih ininem rakaakak cundaani taake dagardiigih biiroyti siddigem. Addaffakot Idris Carbu kab. Tatreh yannamah sanatih addatay labbat ay faafayih taamome xaddoluy baraabarse tan labbat ay faafayih taamome akkuk timeeteh tanim rakaakakay cundaanay taake isporti biiroyti siddigem. Labbat yaanama si hadayti xindah abah yan taamaya isi labbatak hinnammay xindah abah yan taamaya mekla akak cammaaliwah banaadamiyyos sabbatah abah aka habeenih yanim marah kaadu aka habeenih yanim maral kaadu mecdalottay bulleh tan taamaya si hadayti labbatah abah yaanamay. Toh yaanam kaadu wa taama kaadu ma cusba macnahay cangar Cafarafih cangaray kaadu ta middige hiyyay milaagi doolataak geera barsaleh tana hangitte ellam xawwuk timeeteh tana taamoomik tiyakteena macna cundaaney taake isporti biiro xaddol takkeh tan taamoomili labbat ay faafayih taama ta turteh tan sanootala mece gurral akkuk timeeteh macnah daloot leh tan abnitteeta edde tummulleh ni rakaakeyal kaadu sugeh yana xarbi xaalatal kaadu cundaaneyta uguugussay gerse ayyunta kaadu uguugusse heenihi maa ciddi cokol isi dictol kaadu akah abaninnay aroy xammattaxoo kaadu akah takkinnay wonnala badhaabarsaleh tan taamoomi elle akkuk timeeteh xoor daabisaanamih taamal kaadu giffoleh tan gab'away Itobbiya xaddolalco 6 bilyeenik dage yakkeh yan xoodhuy daabimeh yan hiyyaka mango gaba macnah mal xinat abanih gaba cundaaneyte abeemi oyti as xasse malco karmah addat akkuk sukteh tan daabissoluy. Toh kinnuku ni rakaakay xaddol kaadu anda dirra daabisaaname xaddol takkeh tan taamoomili giffoleh yan gaba luggeytintama cundaaneytaah yaanamay cundaaneyti kaadu wo xada dubuk daabisaanam hinneya hanaawisaanami xaagidah kaadu kadda hangi axuyya heenihi taamitaanam faddintaah yaanam cabli mattaxayyo xaddol kaadu takkeh tan taamatan macnah wo cundaaneyti uguugusol kulli sekter wa xaddu ayyunti xaddol kaadu baarluk takkeh tan wacdi labbat ay faafayat cundaaneyti cundaaney taake isporti biiroh koobaahissol kaadu takkeh tan taamoomiki Tiyakteenaah yaanamo taban kee siduc takkeh tana labbat ayfaafayih ludditeki qabala yaanan kaadu, macnah seehadayti yaqeeh yan maqaaneenak tayseh tan maqaaneenat looh tani macnah qawwaddi giddaak kee yalli hamri gubal edde qattin taamisabbat leemisabbitili, toh kinnuku wohul ugugus tikkeehi qabala kah yaqeeninna inunti kah Rabbi waytanna hinnamay kaadu gersilak mitteh kaadu qabli kah faddimah yammari kaadu qabli wayah kah Rabbi waannaha ugugusakkuku qabala ille yaqeenih yanin taddiira kaadu addat tanih yaanamay. Labbat ayfaafayih taamu kaadukuy barabarsal qaddul takkuh rakaake Narsal Xajji Awwal Qarbay labbat qadduluy afkan elle qusgan udduruk sugteh tanin kee kalah kaadukuy biirora kee biirora fanat dagar digga qalali edde tekkeh tanih tan uddurkinneh tanin kee kalah kaadukuy dagar digga qalali koonarsi qadduluy edde tumbulleh tanih tan uddurkinnukuy tatrihan sanatay kaadukuy kay illaqut nalil kaadukuy maqeh tanih tan dalot tanih tan taama akkuktimeeteh tanin kem qusbahan sanatan malfi kee taban kee liqahaytoh sanatal kaadukuy barabarsan tanih tan labbat ayfaafayih taama takkuy dagar digga qalali takkuhuy ikraaru iddi ibrehna qusba sanat kinneh tanim rakaakeak qundaanayta kee isbirti biirokuy saqayan Gifta Cumar Nuur Qarbay qadduysem. Luk sugnehnan gudguduya sanata luk sugnehiyya rakaakeak naharsi saqala masakaddali Xajji Awwal Qarbay siffakkenta illabbaheehi barsaleh yan afkanitte kaadu illiqeeh yan gudguduyu dumak tayseh tan gurrala fakkenti akak yekkehiyyak sugte yaanama dumak macnah taama akkuk sugta wakaha doolat hangissoh gammili barsaleh tan hangisso akah tikkatehi rakaakeak naharsi saqal masakaddali Xajji Awwal Qarbay siffakkentabbay faddimah yan afkan isi helle aquyyaheehi tekkeh tan taama kaa tiyakteena kinni yaanama. Soltes sugteh tan dagar diig taamoomiki mango taamoomi edde tekkeh tan sanatak sugte macnahay koonarasih digir edde ekkeh yan sanatak sugteh tonnah kaadu rakaakeak biirora fanat kaadu digir edde ekkeh yan sanatak sugtehi mango udduurah wonnah tanimi soltes sugte macnah sugteh tan qaalatitteh taqbitteh geddaamahay taturteh tan sanootala barsaleh tan macnah daloot edde amballayu kemeeteh duffumeh yan ayyuntal qarbi qaagiida takkay tonnah kaadu weeqel ardah yan dariifaafil tekkeh tan taamoomi takkeya maddatle taameya tammulleh hiyya qundaaneyti illaaba kemeeteh tan abto kinni yaanama labbat ayfaafayih taama. Sanatnam malfi taban kee liqeyli gidala awak sugteh tan qaalato wa kaadu massowak edde temeeteh tan udduura kinniimisabbatal sugteh tan salawway qaagiida kaadu edde massowak temeeteh tan udduur kinniimisabbitili afas sanat, yamaateh yan sanat kaadu insha Allaha inkih yan Qafar digir kaadu edde yakkuwah yan sanata macnah abqaalan magaalalay tonnah kaadu daqoorit kaadu addaakaaddah digir wa kaadu akah abtannay daqar kaadu isaddal kaadu projectitte kaadu disseheehi projecti yanih yan qundaaneyti kaadu addaakaaddah digir wa akah abannaha barsaleh tan taamoomi kaadu nusqibehiyya linoh yaanama wogguba tanih tan rakissosa raka daqooritiki qundaaneyta kee isporti kutbeh budaadil luggaqaka takkuwaytah tan taamoomi tanih yaanama insha Allah. Qundaaneyti kaadukuy faddime sinnih yan kaarib gaddi akkeenimiki qundaaneyti waqaysiri elle abitoonanin fanteenaani kaadukuy rakaakeak ila daqoorit fanah keenih baarisonuhuy qusba sanatalay ikraaru ibidheenihnim illaqbol Gifta Cumar Nuur Qarbay diggoysem. Kaarib wogittaamala nummaha kaddam elle asqubeenin faddintah tan qaagiidaka tiyakteena kaarib yaanam away ahorakay tohu uma qaalatowak mangon tammulle baari maggedhaami qaalata macnah kaarib qaagidik tambulleemi sigaara takkay, qangadda takkay, tonnah kaadu caat takkaya madaaca kaadu edde tanih aadduri haddat kaadu benziil kaadu siinaanan kaadu qundaaneytak tuyakkeh yan qundaaneytal kaadu laysa kamballayuk geddah wonnah tanim kaadu raqtuhu barsaleh tan taamoomi tanih wohuku inkinki daqooriti miqima bittoh iglaali qokolot geytinteh tanimi akah niqehnan daqoori tanih tonnah kaadu daqooriti garabala miqima bittoh iglaali dissinteh hiyyaya ahal taamittah hiyya tanih dubu kah akki wayta wakaha abtah tan taamak luddakteeni kaaribil yangi qilleenimih taama akakkinneh tan iglaali mangoh yan daqooritil tanih woglaali eddedintah loonum maxay wogla hadoyte yakkeh yammari isih kaariblenum akki waama. Awak mango glaali supervision bak sugnehna waqtina daqooriitili milley. Tonnaha fanteenaani qaddulu abinah macnah tanih tan fanteenaani miqe qaddul geytinta tanih tonnah kaadu ama qarbelle sugeh yan dariifaafil kaadu fakkintes sugteh tan fanteenaani awayay faffanah insha Allah gaqisnuwaynah hiyya kaadu tanihi tayseh tan qaddul kaadu akah nusqibehnanih fanteenaani away qilalle samrak qundaaneyt fanteenak keneni qasbas asqusbiyi taamateetik Gaba kalak geytintaah, tonnah addamman soofax caagid kaadu yamaat sanat in shaa Allaha, teetik gaba kaleley, yaysih yan caddol ayfaf rakaaka inaytal tanihtan fanteenak innimis sabbatala, taysih tan caddol ayfaf elle taceehtan innak keley garsi daqooriitil tanihtan rawcal kaadu, ayfaf micennal elle geytimannih taama abak geytinnaah yaanama, ayfaf elle aceenih yanin arcuwwa tanih, racteh tan arcuwway kaadu, ayfaf elle aceewaana hiyya kaadu, ayfaf fanah kax cultuwaytahtan taama cimmisneh geytinnaah yaanama. Katatak suktin daagaa magidit yaati. Assalaamu alaykum warahmatullaahi.